استغفر عشان كده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة بنت القبر تمام كل سر ومأمون وصحيح الشان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة حضرة الرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وصحبه الكرام خصوصا في المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الحكيم وقدر محمد بن علي بن وسلم وقال اسمه كتب العلم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي اسمه كتب الأحوال أبي يزيد رسول الله شيخ قدر الجليل اسمه محمد بن عبد الكريم سلمان المدني اسمه محمد رشيد بن عبد الله البنجري اسمه شيخ بن عبد السلام شيخ محمد خشب نور بن عزيز اسماعيل موصول مغفر بن الدين شيخنا ومعلمنا سيدنا الشيخ الشيخ ابن بدر مسلم بن سلام شام شام عن زين بن حسن مسلم بن سلام شام شام زين بن مسلم بن سلام شام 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 مسلم بن سلام شام أحمد عن زمزم مسلم بن إن الله يتقشى من رمضان كريم من درجة الجنة ينفعنا بأسرارهم وأموالهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم يحمي بهم في الدين والدنيا والآخرة لحضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية شهد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار كما قال صلى الله عليه وسلم Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma. Alhamdulillah wa syukrulillah di bulan hari ini kita bisa kembali lagi meneruskan kajian kita dan alhamdulillah kali ini kita masihlah membaca Al-Minah Hasaniyah walau insyaallah kita sedikit semalam kita sudah membahas bahwa salah satu jalan yang bisa menghentikan seorang salik lah, seorang murid untuk wusul ilallah adalah menyakiti atau mengganggu orang lain. Karena memanglah banyak hadis Nabi telah yang Nabi itu sangat memperingatkan dengan para sahabat, misalnya lawan tetangga, lawan kerabat, lawan orang-orang terdekat, teman kerja, teman sepermainan. Karena hal-hal itu sangat berpengaruh karena dengan bobohan salikin ya. Makanya dalam istilah tasawuf karena ada dua istilah yang digunakan bagi orang-orang yang salik. Pertama adalah ngarannya ba'uzlah atau mengurangi kesibukan lawan yang lain tapi tetap fokus hatinya kepada Allah. Ini tetap aja orang ba'uzlah nih, misalnya berdagang tetap berdagang, misalnya jadi petani tetap jadi petani, tapi perhatiannya kada jauh daripada Allah. Itu aja teman. Ada lagi dengan khalwat. Khalwat itu berkurung di dalam di dalam kamar, dibimbing oleh murabbi, lalu diberi wiritan. Nah, sebelum dianjurkan oleh gurunya untuk keluar, ini kada keluar. Memang dalam beberapa thariqah itu ada sedikit perbedaan cara berkhulwat itu. Ada kalau di thariqah Naqsyabandiyah itulah 3 hari dulu kena 7 hari, hanya 40 hari, hanya 100 hari. Beda-beda. Nah, ada lagi nang limbah mulai berkhulwat itu sebelum sampai waktunya keluar, ini kada ada lagi berkeluaran. Ada juga ada yang sampai 15 tahun, ada yang selawi tahun. Nah, itu masing-masing. Tujuan terbesarnya adalah mengurangi begaul
lawan makhluk lah, nang dikhawatirkan karena pergaulan tadi lalu ada mengganggu orang lain. Karena bila mengganggu orang, efeknya adalah karena menghambat si salik ini untuk cepat usul ilallah. Karena semalam di antara yang paling berbahaya, paling menghalangi benar lawan salikin adalah ketika seorang salik, seorang yang sudah hendak taqarrub ilallah, orang yang sudah mulai beramal, itu menyakiti orang. Nah, semalam sudah kita bahas di situ ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani napa wahdhar aidan min adzal napa khalqi. Jadi jangan sampai menyakiti makhluk. Wa fi wasiyati Sayyidi Ali Al-Khawwat Ali Ibn Wafa rahimahullahu taala. Iyalah itulah. Ya kah? Ya. Iyyakum ayyuhal muridun, tak hindarilah atau takulilah wahai orang-orang nang muridin, orang-orang, kan kita membahas kalau esok kita semalam sudahlah bulan tadi kita membahas tentang murid lawan murad lah. Kalau murid itu semalam dalam Fathur Rahman syarah Risalah Tauhid Ibni Arsalan itu kita nang hendak mendekati Allah, taqarrub ilallah. Kalau murad itu kita nang sudah dipilih Allah dengan minnahnya, dengan judnya, dengan kasih sayangnya, sehingga Allah nang menarik kita. Nah, jadi ujar Sayyidi Ali Al-Wafa itu jersidin apa? Iyyakum napa? Iyyakum antaqa'u fi haqqi ahadin min aqrani syaikhikum. Jadi jersidin takuti banar, jersidin kutani banar wahai orang-orang nang muridin, ikam tu terjerumus jan fi haqqi ahadin min aqrani syaikhikum, daripada hak kawan daripada kawan guru ikam. Kenapa? Garang tuh lebih berbahaya lah. Orang ini akrab lawan guru. Sekalinya nang si murid ini, karena biasanya orang tuh semakin parak lawan gurunya, itu risikonya semakin tinggi. Karena guru itu manusia juga lah. Guru itu bukan malaikat, guru itu bukan maksum, sehingga terkadang orang nang musahabah lawan guru itu kadang melihat kemanusiaannya. Artinya hidup normal, terkadang bisa juga nang kaya sangkan orang itu tagawi dosa, padahal orang niatnya beda gitu. Misalnya kayak guru misalnya mengawani orang-orang nang mantan preman kah, terus lagi begaul orang di pinggir jalan kah. Nah, ini terkadang orang-orang nang akrab ininya kada tahu napa niat peguruan, tahu taros lalu bekesah kan lawan si murid. Akhirnya murid ini cacat. Nah, ini tuh takutan nih benar Jasidin. Kenapa garang? Karena Jasidin fa inna luhumal auliya summun. Karena darahnya aulia itu summun. Itu bagaikan racun. Racun yang membunuh gitu. Makanya tuh hati-hati benar telah kita nih misalnya mengaji, lalu beisi lagi pulang pengajian di pengajian lain. Ada masalah sebenarnya dalam istilah tabarruk. Tapi kalau kita misalnya nih beisian murabbi mursyid lah, nah itu kada boleh kita mengambil ilmu nang sama lawan guru nang berbeda. Kalau murabbi mursyid. Tapi kalau guru tabarruk itu kita disuruh aja mengaji aja ke sana kemari kada apa-apa. Nah, wayah ini penyimpangannya adalah terkadang kita yang mengaji ini merasa guru kita itu adalah mursyid kita, mursyid dalam artian murabbi mursyid lah. Nah, itu bahaya. Bahayanya apa? Bahayanya para seseorang ini dibimbing sidin terus-terusan. Padahal sidin itu guru tabarruk kita. Nah, kita melihat contoh lah. Guru sekumpul waktu mencari murabbi mursyid itu asalnya sidin lawan Marina Sidin Julak Padang. Mau kada dibawalah ke Bangil.
musyawarah lawan guru bangil. Sekalinya apa disarankan kepada Kiai Palak Al-Buguri, Kiai Palak Al-Buguri, Kiai Palak Bogor. Mbak itu kada di sini. Mbak itu datang lagi wadah Syekh Hamid Pasuruan. Halnya kada lagi, Mbak bulik pulang justru ikan bukan di sini. Nah, murabi ikan tuh di sana, yaitu nang di Bangil. Nah, itu kesana. Kan padahal bulang bulik sudah. Padahal rancak sudah mengaji di Bangil, tapi kada tahu bahwa itu adalah murabi sidin. Nah, orang kita terkadang bila mengaji itu pena tabarat sedikit kisah tasawuf lalu sangkan murabi seorang aja naik gawat. Lalu akhirnya menganggap guru lain itu salah terus menyambati. Nah, ini bahaya. Karena akran itu bisa diartikan kawan guru, bisa diartikan levelan guru. Maksud levelan guru ini sama-sama guru juga. Nah, itu membahayakan apa? Karena bisa menyambati lawan orang lain. Wah, mengaji di situ anu-anu, mengaji di anu tuh anu-anu. Nah, terkecuali bila nampakkah berlawanan lawan syariat. Nah, ini hanyar perlu ditabayun, diklarifikasi. Karena bila dibiarkan terus-menerus, ini bisa mengiktirot, bisa menuduh orang macam-macam. Nah, dan ini termasuk di antara penghambat orang itu kawa wusul ilallah. Nah, itu telah. Itu penting benar telah. Jadi kan ada telah istilah nang bermusuhan tuh ada kenalah, tapi kalau ilahil kalimatillah kalau ini nih biar dibiarkan nih orang ini bisa sesat lalu menangati lawan muridnya mengaji karena ini berbahaya bila mengaji di sini. Nah, itu ada pulang aturan mainnya. Walau lam yu'akhidhukum wa iyyakum summa iyyakum min istihanati bi ghibati ahadin walau lam tablughu tilkal ghibah. Jadi Jasidin sekalipun ikan kada ambil lawan mereka tadi gitu. Wa iyyakum takuti juga Jasidin summa iyyakum min istihanah minal istihanah daripada merendahkan meremehkan dengan dighibatin dengan menggibah menyambati dighibati ahadin dengan menyambat seseorang menggibah seseorang walau lam tablughu sekalipun gibahan tadi kada sampai lawan orang yang disambat tadi. Nah, tilkal ghibah sekalipun kada sampai tetap aja jangan sampai. Nah, jadi tuh hati-hati bener lah. Apalagi telah. Nah, perlu juga telah kan kayak kita menghadir nih banyak guru-guru juga lah. Apalagi kita nih guru nih. Lalu misalnya timbul kecemburuan. Karena biasanya orang yang mau timbul cemburu tuh ketika sama. Apalagi harap orang tuh nyaman cemburunya. Kalau lebih di bawah tuh kada mau. Kada masuk akal. Misalnya nih, kita nih bungas banget. Ada orang nih sudah kulitnya hirang misalnya. Pokoknya sarabannya tuh punya orang nyambat kada bungas tuh bang sudah. Lalu hiriban aku liwar hirinya unikamnya jelek benar ikamnya misalnya. Adalah. Adakah? Atau misalnya orang ini alim benar, faham benar lawan ilmu ma'amalakan pelang lawan ilmu melihat. Orang maksud aku liwar hirinya lawan ikamnya ku hendak benar. Bungol kayak ikamnya adalah. Oh, kada kah? Nah, berarti biasanya timbulnya rasa dengki itu ketika sama berusaha. Makanya nang rancak behirian tuh londing sanak lah tuh paling rancak behiriannya karena karena selevel keluar dari tempat yang sama. Di sana tempat lahir beta. Nah, kan sama. Nah, itu nang bisa timbul timbul iri. Padahal Padahal bila kita hiri itulah lawan orang itu berarti kita kada beriman lawan Allah. Masa jer hiri aja juga kada beriman lawan Allah? Iya. Napa buktinya orang hiri itu kada beriman lawan Allah? Karena inya kada percaya lawan ilmu Allah.
ilmu Allah itu kan azali kalau guru Reza azali lo sifatun azaliyatun ya berarti apa? Sebelum Allah menciptakan alam semesta, itu ilmunya Allah itu sudah jalan dan sampai kiamat, sampai masuk surga dan neraka, ilmu Allah itu kada bampihan. Karena azali. Bila kita menganggap Allah itu salah memberi nikmat, seharusnya seorang nang alim kayak itu, seorang pun teguring terus bahari, berarti aturannya seorang nang alim kayaknya tuh kada kawa, kada boleh. Kenapa? Berarti kada percaya lawan apa? Lawan ilmunya Allah, lawan kudrat dan iradatnya Allah. Kan nang menghandakinya tuh alim Allah, nang menghandakinya bungas Allah, nang menghandakinya sugih Allah. Lalu seorang kada terima, nah bagaimana? Kasar bener juga itu kan, dan ini kan anu aja. Supaya kita tahu, oh bujur juga kayak tenang. Bujur juga bahwa bila timbul hiri di dalam hati kita, itu nang ianya nafsu kita hendak kayak orang kada kawan nuruti. Makanya ada istilah Betawi, sirik itu tanda tak mampu. Nah. Bila orang tuh hiri berarti kada kawan nuruti. Nah, karena kada ada dalam sejarah orang hiri lawan yang lebih rendah dari inya gitu kita. Secara apa aja? Secara strata sosial kah, ekonomi kah, ilmiah kah, ilmu agama kah, sama aja. Nah tinggal kita nih hendak jadi apa? Gitu aja. Kita hendak jadi apa? Bila kita tuh bujur-bujur beriman lawan ilmunya Allah, lawan kudrat dan iradatnya Allah. Bila melihat orang dapat nikmat, kita syukur. Kita boleh berdoa hendak nuruti alim juga, boleh. Hendak nuruti sugih juga, boleh. Tapi bila kita benci lawan orang yang diberi Allah nikmat, nah itu berarti nang ianya nafsu kita nang bapandir. Nafsu kita nang hendak sama kayak orang tadi juga. Nah, itu nang berbahaya benar. Itu paling merusak lah. Ya jasidin walaupun gibahan kita tuh kada sampai lawan orangnya jasidin, tetap aja napa kan dalam Quran tuh napa Allah madakan la yaqtabu ba'dukum ba'dan, jangan kalian katuju napa menyambati napa seorang di antara kalian. Kan apa garang sampai diumpamakan tulah orang nang menggibah, orang nang menyambati apalagi sesama muslim itu bagaikan makan bangkai saudaranya. Apalagi bagai makan bangkai saudaranya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Keterlaluan. Ada di masjid bang. Di masjid kan lah habis sana. Nah, kita bisa mewarlawan orang itu karena kita melihat kekurangan orang. Nah, lalu hakun jadi wartawan kada begaji, kasana kamari menyambati, kasana kamari melihatkan keburukan orang lain tadi. Padahal seandainya ditutupi tak aib orang tadi, maka Allah akan menutupi aib kita. Minta maaf lah. Seandainya telah Allah nih membuka akan aib kita, tadinya ada orang yang akan berparak lawan kita. Orang himong lawan kita, orang hormat lawan kita, karena Allah kada menampaikan kekurangan kita. Itu aja. Karena setiap orang tuh kada danang luput dari salah dan dosa. Kada ada. Orang nang maksum ya, yaitu nabi-nabi, amun orang wali sekalipun tuh masih bisa jatuh kepada kesalahan. Kenapa garang? Karena mereka mahfuz, arti mahfuz tuh masih bisa tagawi dosa. Jika tidak ada wali itu nang asalnya maksiat langsung jadi wali itu ada. Padahal banyak di antara wali-wali Allah Ta'ala nang asalnya ahli maksiat. Bahkan sampai sampai macam-macam perbuatan maksiat dilakukan, tapi akhirnya ini dipilih oleh Allah menjadi aulia min aulia Allah, ada aja. Nah,
Di sini kita tahu bahwa nang wali-wali Allah itu mahfuz. Jadinya bila bertobat diampuni Allah. Nah, tadi itulah kita takutan benar telah. Bal khafu, bahkan disidin takutilah minha daripada menggibah tadi aksaru mimma takhafun, lebih banyak daripada nang ditakutani orang idza balagathu, apabila gibahnya tadi sampai lawan orangnya. Kita menyambat orang, amun yakin orangnya kada tahu masih bahagia aja berdapat orangnya bepander pena iya aja. Anu napa jar ibarat tuh kan anu musang berbulu domba aja, atau bahasa kita napa anu menggunting dalam lipatan, bakawan pena iya aja padahal di belakang menyambati. Nah ini banyak bubuhan munafiqin, orang nang bila napa tak kumpul, wa idza laqul ladina aman wa idza napa apabila bertemu qalu amanna, kami beriman juga, kami kakawanan di kami juga. Tapi wa idza khalau ila syayatinihim, apabila mereka bertemu dengan pemimpin-pemimpin mereka, nah di situ aminya pulang nyambati sorong. Nah ada. Makanya lah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan apa, bahwa orang-orang yang munafiqin itu paling rendah tingkatan nerakanya, paling di bawah. Kan neraka tuh bertingkat-tingkat juga. Nang paling di bawahnya, lantai bawah benar adalah orang-orang munafik. Ujar Allah napa? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Orang-orang yang bermuka dua, orang-orang yang bila di muka kayak ini, di muka manis, tapi di belakang apa jadi hantu. Nah, nih. Kenapa? Karena itu paling berbahaya, lebih berbahaya daripada musuh. Kalau musuh pinandu, sangkan ini musuh, bajunya beda, seragamnya beda, nyaman kita melawan. Mau ini, makan rumput tetangga. Penanya pena iya benar, sama benar lawan seorang, sekelompok lawan seorang, tapi di belakang ini menyumpahi, menyambati, mencari kekurangan. Nah ini berbahaya luar biasa. Ini orang-orang yang kayak ini kada mau usul ilallah lah. Ingat benar bahari telah waktu belajar di Kubah lah. Ingat benar waktu membaca kitab apa telah membaca kitab Anwarul Qudsiyah katalah guru di Kubah. Jasidin selama di dalam hati orang nih ada lagi hiri, selama itu juga orang tadi kada kawa usul ilallah. Ya tadi banyak bana imannya rusak. Pertama, ada percaya lawan ilmunya Allah. Kedua, ada percaya lawan kudrat dan iradatnya Allah. Naudzubillah. Makanya kita telah akhir dari umur guru bisa kumpul, Sidin membaca kitab Minatul Aqyas bi husni zanni finnas. Sidin melajari kita tuh sangka baik supaya napa? Supaya kada mudah napa terprovokasi menuduh orang salah. Bila jelas-jelas secara syariat salah, nah hanya dikonfirmasi dulu, ditabayun dulu. Bila sudah ditabayun dan ternyata dinyatakan salah, hanya diponis, kena ditentukan bahwa orang ini ahlul bid'ah atau sesat atau napa. Nah bila sudah kayak itu, nah hanya kita disuruh menghindarinya. Nah, itu tak aturannya tak. Makanya kita biasa aja telah melihat kekacauan apa geopolitik dan sebagainya, itu biasa aja kita. Kenapa? Karena tugas kita yang terpenting dulu nih mengurusi diri kita. Apakah kawa kita ini bakalan wusul ilallah? Artinya nang kita tuh paling kurang dulu kawa muraqabah barang. Mun penderan ini bilang la ilaha illallah aja, Bang. Muraqabah bilang muraqabah ini lancar banget kisah muraqabah nih. Tapi mahayal tentang keberadaan Allah. Ini kada kawa yakin lawan Allah. Karena ini kada tahu lawan Allah itu siapa. Nah ini yang berbahaya. Berbahaya.
Nah, kemudian apa? Karena kita lanjutkan lagi, masih sedikit lagi. Jadi walau fa'innahu, napa? Fa'innahu waliyuhullah ta'ala. Fa'alam tilka dzalika ya akhi. Karena dia nang digibah itu adalah waliyuhu ta'ala. Orang nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita telah hati-hati benar telah bila ada akronnya guru kita nih, orang nang selevel lawan guru kita nang bisi majelis juga, nah apa tuh jangan umpat-umpatan kita menyerang orang, kecuali nah itu tadi, kecuali tadi nang dikhawatirkan karena ada di situ kesesatan, ada penyimpangan. Nah, hanyar kita berhati-hati. Itu pun karena harus ditakar juga itu dulu lah, menakar dulu telah standarnya kayak apa tuh karena ada telah. Nah, karena kita pulang di antara jalan yang membuat orang tuh kada kawa usul ilallah adalah karena apa? Wahzar aidan min akli ghairil halal. Dan jasidin karena pulang insyaallah bulan depan kita bahas itu menghindari makanan nang kada halal. Nah, pemakanan kada halal haram, subhat. Nah, ini karena kita hindari supaya kita memuluskan jalan kita untuk usul ilallah. Nah, itu karena kita insyaallah kita sambung lagi. Allah alam kita membaca tauhid lah semalam, awas kita tinggalkan. Apa jar semalam sampai apa tuh kita lah sampai qadirun kah? Qadirun kah? Sampai qadirun. Sudahkah? Muridun. Ya, oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Jadi kita pulang sisa waktu kita nih lah, kita membaca pulang sifat Allah ngarannya muridun. Nah, sifat muridun ini dalilnya nih sama aja lah menurut ulama, dalilnya diambil daripada apa? Daripada sifat Allah iradat. Murid lawan iradat itu sama-sama sifat Allah. Kalau iradat itu ngarannya sifat ma'ani. Kalau murid itu ngarannya sifat maknawiyah. Nah, itu telah. Muridun jasidin artinya yang menentukan. Maka mustahil yang tergagahi. Nah, lain digeritiki lah. Maksud tergagah ini bahasa Arabnya mukrah. Nah, mukrah, arti mukrah itu dipaksa orang lain. Nah, logikanya dulu kita inilah tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala itu yang pertama bersifat mukhalafah lil hawadits. Allah itu pasti berbeda dari semua yang diciptakannya. Sebutin. Yang kedua, kita meyakini bahwa Allah itu wahdaniyat. Wahdaniyatnya sudah kita bahas, wahdaniyat fil af'al atau pada fiilnya, wahdaniyat fis sifat pada sifatnya, wahdaniyat fil dzat. Asma apa? Asma'nya Allah tuh banyak. Tapi pada hakikatnya tuh sebuting aja juga asma'nya Allah. Nah, gitu telah. Itu sudah kita bahas. Nah, jadi kita tahu bahwa kadada nang bisi kehendak, nang kehendaknya itu bisa berlaku atau bisa memaksa kehendaknya Allah. Contoh kayak ini, kita berdoa aja. Kita berdoa hendak minta sugih, kita berdoa hendak lakas kawin, hendak bertambah bini misalnya. Ini doa nih. Mbah itu hendak napa bisi macam-macam di dunia ini misalnya. Hendak ilmu yang bermanfaat, hendak ini berdoa tadi. Nah, lalu ternyata Allah mengabulkan. Apakah Allah terpaksa mengabulkannya?
Nah, itu kada lah. Kada. Di mana buktinya? Buktinya Allah tuh ilmunya Allah tadi azali. Artinya segala sesuatu yang terjadi lawan kita itu sudah terdahulu dalam ilmunya Allah. Bila doa kita penanya qabul, itu sebenarnya di Lauhul Mahfuz sebelum alam semesta diciptakan itu sudah dipadahkan Allah, sudah tertulis bahwa kena hari anu di jam anu ikam kena melakukan ini. Baju ikam putih, mbah itu tapi hikam ngini, kopiah hikam ini sudah ada tulisannya kada danang kebetulan. Makanya Makanya ujar Allah di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'un, mereka tidak memiliki kehendak illa ayyasha Allah, kecuali yang sudah dikehendaki oleh Allah. Kenapa? Karena Allah tuh Rabbul Alamin, karena Allah yang memiliki sekalian alam. Amun ampunnya seberataan sekandak Allah. Misal nih, ulun nih bisi batu, bata kah? Bata tuh hendak ulun olah lantai kah? Hendak ulun olah dinding kah? Hendak ulun olah pagar kah? Hendak ulun olah batu tangkah kah? Terserah ampun sorompang. Bata kada boleh protes. Kita bisi barang sekandak kita hendak ada bepacul selebor kah? Hendak bepasang kah? Hendak spion bismillahirrahmanirrahim kah? Ya, apa amin kah? Terserah hendak randah kah? Paling bila terdapat polisi, punya kada besepion itu nang diplitnya gitu. Tapi karena itu milik kita, sekehendak kita nah kita ini alam semesta ini adalah miliknya Allah. Terserah Allah, kada ada nang bisi kehendak nang bisa terjadi kecuali nang sudah dipilih oleh Allah. Kalau lagunya bukannya itu malam terakhir kah? Karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini nah itu sudah tuh. Antu jadi dalilnya tua mata syauna illa ayyasha Allah rabbul alamin bukannya. Jaka tuntung lah buku ulun tentang nada dan dakwah lah. 80 lagu ragu Bang Haji Roma Irama nak ulun syarahakan menurut Al-Qur'an dan Sunnah lah. Karena gampang-gampang. Ada menakib sidin lah. Ada menakib sidin kawin lawan Veronica tahun ini, kawin lawan Angelica tahun ini itulah mamanya Ridho Roma siapa? Ternyata tahu bener ulun lah. Bahari itulah lagi rami-raminya lah di Maat tuh kata bener bahari itu bila nunggui makanan kah di warung itulah ulun bisi HP bahari itu nukar di Mekah nang kau ngetik Arab lah nang kayak apa HP C berapa tuh dulu lah Nokia C2000 apa itu lah. Nah nukar di Mekah itulah berkirim juga itulah dulu berkirim nukar di Mekah supaya kau ngetik Arab menulis buku lah tentang nada dan dakwah lah. Kada kesampaian jadi vokalis lah. Nah itu tadi. Jadi logika dasar kita dulu bahwa yang terjadi di alam semesta ini adalah yang dipilih dan yang dikehendaki Allah. Mustahil Allah Ta'ala itu ada yang kawa mengarasi, menguasai, berkehendak. Karena coba kita pikirkan jalan misalnya dua buting aja kehendak nih Tuhan nang saikong hendak menghujanakan Tuhan nang saikong hendak memanasakan hancur alam nih. Hanya menjamur tapasan hujan. Panas bener gitu hujan, panas bener hujan, panas bener hujan, panas bener hujan sampai ke malam enggak ada malam-malaman hujan terus misalnya atau tarang terus kayak apa? Tentu yang menciptakan alam semesta ini itu Ahad As-Sad. Buktinya alam semesta ini berputar, beredar sesuai dengan dengan yang dikehendakinya. Artinya kan ada seorang pun yang kau merubah lah. Aja orang wayah ini kan hanya ini mungkin setahunan lah. Cina kawa beolah beolah lampu yang begitu besar ribuan megawatt
nang kawa mengganti matahari bila di musim dingin, bilang itu dinyalakan maka musim dingin itu jadi siang pulang kayak musim panas, sehingga tanaman tetap aja kalau tumbuh. Nah, apa harapnya? Tapi itu hebatkah? Hebat secara sains, hebat secara teknologi, hebat secara ilmiah. Tapi sumbernya dari mana? Listrik dari mana? Listrik dari batu bara. Batu bara siapa menciptakannya? Buhannya kah? Atau tenaga atom itu yang menciptakan siapa? Buhannya kah? Enggak, buhannya menemukannya aja. Dari napa aja? Gas kah? Minyak bumi kah? Napa? Semuaan kada ada yang mencipta, nang ada mau ulahakannya kawan. Mau olah nang ada, menaikkan nang ada. Banyu, siapa nang berperan? Siapa nang menciptakan? Ciptakan banyu kah? Makanya tuh bila ada orang nang kisah nang hendak menyatu diri lawan Tuhan tuh takutnya aja pian beolah napa umpat. Makanya ada penanya dah di TikTok kah di YouTube katalah penanya ada telah ya zat itu ya nur itu ya nyawa itu ya roh itu ya Allah, itu tubuh itu Muhammad. Jadi itu juga orangnya artinya. Wah, itu kan mengenal diri kan. Itulah diri Allah Ta'ala bukan diri seorang. Nah, itu sama jadinya lah lawan apa? Lawan prinsip Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Holy Spirit ngarannya atau ruh. Sama jadinya lah. Habis kita luput jadinya lah. Yang kan Ruhul Kudus itu Holy Spirit ngarannya. Jadi hati-hati itu kita ini hamba, kita ini dicipta. Bila hamba itu bisi ketentuan. Kan Allah telah pernah menagur lawan kita tuh menjelaskan telah ujar Allah napa ya ayuhan nasu'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Wahai manusia jar Allah. Napa? Sembahlah Tuhan kalian alladzi khalaqakum. Nang Tuhan kalian itu menciptakan kalian. Nah berarti munnya kita tuh nang diciptakan berarti harus menurut lawan pencipta. Jangankan kita lawan pencipta, kita nih bisi bos ja disuruhakannya koler terus diampihi orang begawi. Kita nih bisi bos, jar bos angkat ngini, alih ngini, tutup ngini, koler, kada kawa. Man bisi kehendak dua. Maka diampihi orang. Kayak apa kita nih nyata-nyata diciptakan, kada berperan sama sekali kita untuknya. Semua amal baik dan amal buruk yang kita kerjakan itu buliknya gasan kita. Kalau bang setiap ketaatan kita tuh kembalinya kepada Allah ada. Seandainya telah Allah tuh perlu dengan ketaatan kita. Baik Allah menciptakan orang solih berataan, nabi berataan. Pada nang ada nabinya nih, solih berataan nah. Tapi Allah menciptakan berapa? Ada nabi, dikit banget. Nang wajib kita imani 25 aja. Memang ada jumlah nang berapa laksa tuh ada. Tapi kalau dihitung dengan jumlah penduduk dunia, mulai zaman Nabi Adam, itu kada sampai 1%-nya. Itu wali pulang berapa wali? Nang kutub seduniaan menyenang kutubul kaos itu seikungannya. Nah, kayak apa? Kenapa Allah kadang ciptakan kakak itu aja berataan? Kadang ada ruginya, kadang ada berusaknya. Tapi karena Allah kadang perlu, kan Allah sudah menciptakan neraka, tentu bakalan ada yang diciptakan Allah gasan masuk ke neraka. Kan surga dan neraka sudah diciptakan sebelum kita diciptakan, sebelum kita lahir ke dunia. Gitu. Buktinya, datu kita orang surga. Mana biadab? Gampang-gampang, jangan pernah rasa kecil hati kita nih buliknya tuh ke surga. Pada Tuhan orang surga.
Pede aja. Asal mah ikuti jalur pedatuan aja, yaitu napa bahkan nabi-nabi itu kan nang anak cucu Nabi Adam nang lain nih sebelum kita atau kan pertanyaannya kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di. Napa kena siapa nang ikam sembah kena bilaku kadeda. Jawaban anak nabi-nabi nang kami sembah adalah nang bubuhan pian sembah juga. Nah bila kita menuruti itu, insya Allah selamat. Kawa umpat bulik ke rumah pada Tuhan asal. Tapi bila kita hendak umpat jadi Tuhan juga, nah hendak bulik ke mana? Allah kada bisa tempat. Punya menganggap Allah itu bertempat di dalam tubuh kita. Nah itu hulul ngarannya. Allah tuh di dalam hatiku aja jar. Nah itu berarti menganggap Allah tuh hulul. Hulul itu bertempat ngarannya. Apalagi menyatu diri dengan hidupku nih. Wah, pokoknya setiap jari-jariku nih, setiap bulu-buluku nih, semuaan menyebut nama Allah tuh menyebut. Menyebut tuh bukan bertempat. Atau Allah ada di mana-mana tuh hulul ngarannya. Atau pulang menganggap Allah Ta'ala itu misra di dalam diri. Nah, ini ia pulang. Kita tuh sudah dilajari ujar Allah, fa idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seorang tuh Allah nang maolahnya, nang menciptakannya, dan buliknya ke Allah juga. Jangan dipahami itu lillah itu artinya dari Allah, berarti menyadari Allah, berarti seorang ini ya bagian dari Allah. Nah, iya. Mana laisa kamislihinya? Mana Allah tuh berbeda dari segala sesuatu? Amunnya Allah tuh memicah diri. Nya ada nama artikan min nurih nang di dalam hadis Nabi itu dianggap min nuri zatillah. Nah itu kafiran lah. Kenapa garang? Karena menganggap Allah tuh memecah diri, berarti kada laisa kamislih Allah. Makanya orang yang belajar nahwu tuh lalu diteliti aja tuh minnya tuh apa? Minnya itu lil bayan kah, lil tab'id kah, atau lil ibtida kah? Nah amun lil ibtida tuh bujur aja. Artinya Allah awal-awal nang diciptakan Allah. Munnya nang awal nang diciptakan Allah berarti jelas bukan Allah. Ulun mengolah sepeda, menciptakan sepeda, ulun bukan sepeda. Sepeda menunjukkan adanya ulun, tapi sepeda bukan ulun. Kayak itu tala. Jadi kayak itu tuh cara kita tuh belajar tauhid. Jadi lalu kayak apa aja orang memadahkan nih ilmu wali. Bujur aja wali pandangan hatinya. Bujur sudah lawan Allah. Nah seorang SD belum lagi. Hendak kuliah. Nah kada diterima orang. Duduk jadi bangku kuliah. Aku lawas bener jer di Gajah Mada situ jer. Wih. Di Jogja situ. Jadi jer orang S berapa pian? Ya jualan S tadi di situ. Jualan es teler di tempat kampus. Bukan seorang nang terdaftar di kampus. Tohok orang mencari ngaran seorang ada. Bisa kalinya jadi berjual es di kampus. Nah kayak itu. Kada kawa lah. Kan ada aturan. Orang nih pintar bener sekolah. Dapat taruh sekolah nih. Kada sekolah lagi. Lalu masuk pulang kada bayar. Nah kada dibawa orang ulangan. Mengisi dapat semuaan tapi kada diberi orang nilai. Kenapa? Bukan anggota sekolah. Orang merasa sampai bujur lawan Tuhan. Merasa seorang itu ialah Tuhan. Nah, ini kada umpat sekolah ngarannya. Padahal Nabi kita SAW itu nang paling bergelar insanul kamil itu Rasulullah. Itu Allah menggelari Nabi Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Nah,
Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Abdun. Nabi itu harap pada wali. Harap pada sahabat. Mungkin kita ini nabi lain, wali lain, lalu perasa seorang ini iya seorang, iya Allah. Di mana la haula wala quwata illa billah. Amun kita tah bakayakinan bahwa kadada nang bisi kuat kuasa, kada bisi kemampuan, semuaan nang seorang kawa ini ditulungi oleh Allah karena kudrat dan iradatnya Allah, karena afalnya Allah. Nah tuh boleh ke itu nang diharusakan, itu nang bujur, menghilangkan memandang diri. Ada ini, kenapa Rasulullah itu artinya jadi mengucapkan wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, kada wa anni Rasulullah. Nah itu kada baca hadisnya, padahal hadisnya tuh wa anni Rasulullah kayak itu. Kalau nang belajar hadis nih, kada wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sambatan Nabi, tapi wa anni Rasulullah, orang nang membaca syahadat, nang bersaksi bahwa kada ada Tuhan selain Allah, dan nang bersaksi bahwa aku ini adalah utusan Allah. Itu lafaznya. Nah, lalu seorang ini umpat jua nangka itu panderan. Nah, mengambil pangkat Nabi. Ya, tupanglah. Jar kenapa Rasulullah itu artinya jadi wasadun Muhammad Rasulullah. Nah, itu karena bersaksi lawan Muhammad nang di dalam diri Rasulullah artinya. Rasulullah itu suri tauladan nang iyanya nang Muhammadnya itu artinya. Wah, Muhammad yang mana? Iya nang nurnya itu artinya. Ya paling 2 SKS mun ulun nak melajari itu tentang martabat 7 telah ada aja kitabnya telah di rumah telah. Gimana nak belajar tuh paling 2 SKS lah, insyaallah S1 tuh lah. Kalau itulah itu jelas-jelaslah di dalam kitab Tuhfatul Mursalah itu di dalam syarahnya nang wahdah, wahidiyah, kemudian hakikat insan itu di tulisan matannya itu qadim. Tapi nang qadim di situ adalah fi ilmillah, di dalam ilmunya Allah. Maka itulah tulisannya jelas. Amun qadim dalam fi ilmillah itu dasar kada sesat lah, tapi bila menganggap Nur Muhammad qadim, nang Muhammad nang nabi kita tah, nurnya nabi kita tah dianggap qadim. Bila qadimnya qadim azali, itu keluar daripada Islam. Kenapa? Berartinya kada percaya bahwa Allah itu azali, qidamnya Allah itu azaliyah. Azaliyah itu sebelum Allah menciptakan alam semesta. Nah, ketika Allah menampak menciptakan alam semesta, ya termasuk di antaranya Nur Muhammad. Nah, itu berarti qadim, tadahulu pada nang lain meneraja. Nah, itu ngarannya qadimnya idhofi. Bukan hakiki, apalagi azali. Bila menganggap azali, nah ini ya. Berarti tadua nang kidam. Tadua nang sedia kala. Kada laisa kamislihi syai'un dan kada wahdaniyah. Kenapa jadi barat bana hari ini muatannya? Oh, iradat panglah. Iradat ya. Nah, jadi jisim dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya. Ya tadi nang fa'alun lima yurid. Idza aradallahu bihi ayyaqula lahu kun fayakun. Bila Allah menghendaki kun fayakun, maka jadi. Di antaranya lagi fa'alun lima yurid. Allah tuh menggawi apa nang dikehendakinya. Sudah selesai. Yakin. Bila kita yakin itu, insya Allah kita kada dibebani lagi dengan iri dengki. Kenapa? Karena kita tahu semua yang terjadi itu nang sudah
dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Susah, senang, bahagia, sengsara, sugih, miskin, itu semuaan sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala dengan iradatnya. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, dan ada yang tinggi pangkatnya. Agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan. Nah, itu tadi. Coba bayangkan seandainya sugih berataan, siapa nang mengobek? Siapa nang besanan? Siapa nang disuruh? Sugih berataan. Nah, mati bosnya. Bah, maka menyahan saja. Maka membakar pulang, maka membongkar pulang, maka membuat ke motor pulang, menyupir pulang, tengah malam pulang tulang, mati bosnya. Masa mohon jadi bos? Nang nu kari kadeda. Kayak Pak, anak awak. Jadi aturan bos berterima kasih lawan anak buah berterima kasih lawan bos, guru berterima kasih lawan murid. Ulun ini berterima kasih bener buan pian mau datang tuh lah, coba seandainya buan pian kada datang botol bener kopiahi lah. Hadirin yang tercinta misalnya. Karena buan pian datang lalu ulun disambat guru lah. Dan kita ingatakan bila kita telah tak kumpul lawan orang banyak tuh ingatakan kita mengambil berkat kawan. Jangan apa dalam hati nih, mun seorang nih kada datang ke pengajian karena maka sesatlah semuanya. Jadi kawan. Ya Allah. Jadi kita ingatakan bila kita tak kumpul orang banyak kita mengambil berkat kawan. Kalau kawan kita tulan yang doanya dikabulkan, jujur aja ini tukang amin aja tapi doanya dalam hati kabul keumpat kita ada gampang-gampang. Nah, mbah itu Pang, nah ini nang kita amalkan nih jadi sidin, maka patut bagi mukmin yang mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa kepada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat. Nah nih, kan kita tahu nih bahwa yang terjadi semuaan adalah hasil dari kehendaknya Allah. Kita tahu bahwa yang terjadi dalam hidup kita ini bukan kebetulan, tapi yang sudah dikehendaki Allah. Bahkan solusinya apa? Karena kita hamba, maka kita minta lawan yang bisi kehendak tadi. Kalau benar doa kita tadi sama lawan kehendak Allah. Bila sama, maka doa kita tadi diijabah oleh Allah, dikabulkan oleh Allah. Makanya Nabi kita memadahkan apa? Ad-doa mukhul ibadah. Doa itu adalah mukhul ibadah, intisari daripada ibadah. Kenapa? Karena orang yang berdoa itu inya tabarri min hauli wal quwwah. Inya melepaskan diri daripada bisi daya upaya. Kan orang minta tuh kayak orang anak berhutang rajin kada depang peda bang, berhutang bang aja. Itu priman. Pasti punya berhutang pena memuji-muji sedikit, mau pena memelas, pena memberi maras, benar. Mau aku nih mun kada depian nih kayak apa hidup ulun nih ha. Itu giliran membayari bisa juga pang ada nang pena kada pinandu lagi loh nang mau tadi lah. Misalnya adalah misalnya. Nah, jadi kita menampakkan kekurangan kita dan berdoa itu hasilnya ibadah. Dan doa itu menandakan kita tuh kada mampu. Dan berdoa itu mengamalkan surah Allah. Ujar Allah napa? Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian kepadaku, niscaya aku kabulkan ya Allah. Napa guru jauh ini berdoa hendak kawin delawas benar artinya belum aja lagi. Nah, jadi jar aku gampang. Bila kamu hendak nuruti aku kawin pertama tuh 37. Kawin yang kedua kawin yang pertama itu 33, kawin kedua 37. Begitu kalau guru sekumpul 39, julak padang 60. Jadi kurang berdoa apa julak padang? Alim wali Allah Ta'ala, marinanya guru sekumpul wali. Sidin kawinnya 60 tahun hanya. Anak kawan Sidin mengaji di Makkah nang jadi bini Sidin. Jadi buah hikam tenang aja, kalau pena jodoh hikam adalah anak kawan hikam lah. Ya salam.
Kadang tahunya lah, kadang tahunya jodoh kita karena sudah ditetapkan Allah. Dan jangan khawatir kehabisan stok. Jadi jangan pernah patah hati seorang minta-minta ini pokoknya ngini karena penanya jodohku nih, penanya nih layak jadi ibu dari anak-anakku nih kan. Penanya ini nih pang nang bidadari tanpa sayap nang dipersembahkan Allah untuk aku nih penanya. Oh jangan, belum tentu. Kenapa garang? Iya karena jodoh kita tuh ditentukan Allah bukan ditentukan kita. Berapa banyak orang nang berpacaran 7 tahun, 3 tahun, sekali kawin 5 bulannya. Apa? Habat. Bisa bubuhan nikah karena penyambutnya. Ya Allah. Jadi tenang aja gitu nah, bahwa kita tuh percaya benar kita bisa takdir masing-masing, kada dari rezeki yang tertukar, gunung takkan lari bila dikejar, rejeki alang kada takkan musang. Kayak itu aja. Ya kalau bahasa aku telah, aku merasakanlah alhamdulillah diberi Tuhan telah jodoh itu kada memodal. Dalam artian kada memodal, kada perlu menyiapkan berpacaran, harus berteleponan saben hari, harus nukarakan kuotanya, membawa perjalanan pulang, mbak itu pulang apa, mengelangi kuitannya, membawakan martabak, ya kalau mbak itu beri rokok, kada perlu. Kenapa Gang? Karena aku percaya setiap hari, setiap saat, setiap detik itu nang terjadi lawan kita tuh bukan nang dikehendaki kita, tapi nang dikehendaki Allah. Jadi bila kita tahu itu berarti jodoh kita pun sudah ditentukan Allah. Ya kalau bahasa aku tuh jodoh, melahirkan, mbah itu rizki, itu sama kayak kita hendak WC. Bila kita paksa jubur nang keluar. Tapi bila sampai waktunya ditahani salawar hibah. Ya, karena sudah ditentukannya. Jadi tenang aja kada ada manusia berjodoh lawan tunggul, tenang aja. Tetap optimis, la takhaf innallaha ma'ana, la takhzan innallaha ma'ana. Jangan takutan Allah bersama kita. Jadi bagi nang masih ada orang minta minta amalan lawan aku lah. Datang ke rumah lah guru jar ulun minta amalan supaya lakas kawin. Oh ya aja kok jujurannya sudah ada aja kok. Balumpang lagi kan. Bebiniannya pang ada sudah pilihan balum juga lagi naja koi kam itu dulu siapakan hanya berdoa. Kenapa? Karena bila ikam berdoa habis-habisan sementara persiapannya kadada, biniannya mau, duitnya kadada, ulun milih nang melamar ulun jajarnya itu sakit pada kayat. Orangnya mau tapi persiapan kadada, nah itu bisa sangkol kan jadinya. Jadi ujar aku jodoh itu bila sudah tiba waktunya kada kawa ditahani. Kada kau dilambat-lambatakan. Itu aja tah. Ngaran sudah ditentuakan, kita menyiapakan menjemput jodoh kita. Kan al-hasanat kena dengan hasanat juga, as-sayyiat dengan sayyiat juga. Jadi bila kita hendak bisi bini baik, kita jadi orang baik. Bila hendak jadi laki baik, babiniannya jadi orang baik. Insya Allah kenanya tak kumpul karena rohnya sama. Bila rohnya sama, ini tak kumpul. Tapi jar ulun ada melihat guru jar biniannya solih, rajin beramal nang laki ini panamparan, panyarikan, paninjakan, parangutan pulang. Ya Allah, duit kada memberi pulang misalnya. Tapi jarinya berjodoh, ini di mana roh cocoknya? Mbak biniannya mau tadi pang tuh pang rohnya. Ini memakai kaidah arido bisyai, rido bima yatawalladu minhu. Ketika kita menerima sesuatu, kita menerima juga konsekuensinya. Bila kada tahan, angkat bendera putih. Bepada ulun ni hendak disiksa kah? Hendak disayangi kah? Amun hendak mencari sansak, ada aja tuh karung sepaki jabian situ. Mun ulun kada tahan, abah mama ulun kada pernah mukuli ulun. Nah, kayak itu aja. Kalau usah bakal kalahian, bakancang-kancangan, akhirnya apa?
akhirnya kena sudah bakalahian, hamok ya kalau sakalnya merindukan pulang kami yang lain kayak apa? Nah. Kan jadi bencana kena gitu. Nah, makanya biasa aja. Dan misalnya kita telah bisi bini kah, bisi laki kah, bila terjadi perbedaan jangan berdiaman, selesaikan, dipander, jangan berdiaman. Bila berdiaman tuh kena kalalawasan jadi darah daging, akhirnya napa kena ada masanya meledak kena, kada ketahanan lagi, nang bahari-bahari disambatinya kena. Nah itu berbahaya. Jadi bagusnya bila ada masalah, nah kenapa kita jadi sarik? Pada akan alasannya. Kenapa inya jadi kayak ini? Nah inya pasti bisa alasan juga. Nah bila kayak itu kena, insya Allah kena, iya nang ujar orang baiti jannati. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, rumahku itu adalah napa surgaku. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mencontohkan telah ujar Nabi, aku tuh paling baik lawan ahliku. Aku paling baik Nabi lawan bini-biniku. Ada orang yang sebaik Nabi telah. Sampai kan dalam riwayat telah kesannya Nabi ini pernah terlambat datang. Dalam riwayat telah sakalinya sidin mengetok nih kan Siti Aisyah radhiyallahu anhu kesannya taguring. Sudah berkali-kali sidin mengetok, lalu akhirnya mengucapkan salah, lalu akhirnya Nabi guring di palatar kesannya. Kayak itu telah. Mun kita tuh bisa lawangnya nang dipacul lah. Kan kayak itu tuh Nabi telah baik benar Masya Allah. Jadi Mbah itu kan Nabi, jangan Mbah anak umat siapa? Nah itu tadi, pertama bila kita meyakini Allah menghendaki segala sesuatu yang terjadi lawan diri kita minta lawan Allah. Yang kedua, bila kita meyakini Allah yang menghendaki kita dan dunia dan akhirat dan menolak segala bahala tuh balah lah bahasa kitanya. Segala bala dunia dan akhirat. Nah, jadi boleh kita berdoa tolak bala, minta selamatakan, berdoa bismillah wa tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwata illa billah. Bismillah la yadhurru ma asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul 'alim. Boleh. Ya ada mun masih lagi takutan lawan siksa, masih lagi takutan lawan bencana, berarti kada percaya lawan Allah. Allah sudah menentukan. Syariatnya jangan ditinggalkan. Hakikat ya. Hakikat baik dan buruk yang terjadi dengan hidup kita wajib kita meyakini itu minallah. Khairihi wa syarrihi minallah. Semuaan baik dan buruk yang terjadi lawan kita wajib meyakini dan mengimani bahwa itu dari Allah. Tapi perkara kita menghindari musibah, misalnya bahelem, supaya kalau pena tabrakan pelanting kena kepala seorang terbentur ada yang melindungi. Pakai punya main bola pakai engkal kah orang lain nyebutnya nang dipahar dibatis tuh rajin kayak buhan nang main bola ta. Nah supaya bila terjadi benturan antar lintuhut kada langsung patah misalnya. Nah ini bagian dari syariat. Nabi kurang napa? Nabi itu tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila berperang, Nabi pakai baju rantai, Nabi pakai helm, topi besi. Ayo bayangkan, kurang tawakal apa Nabi lawan Allah? Tapi Nabi menjalankan syariat. Buktinya lagi, Nabi ketika singgah di Masjidil Aqsa, tunggangan Nabi nang datang mulai surga dan sudah ribuan tahun merindukan Nabi karena tulisan nama Nabi itu sudah tertulis di surga. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah turun ke bumi hendak membawa Nabi berjalanan mulai dari Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestina naik ke langit itu nyata kada bakalan hilang karena orang sudah merindukan Nabi. Orang rindu kan ini hakun tapi siapa? Tapi Nabi jarat. Kita bisi bini inya tuh liwar asalnya kasmaran lawan kita jatuh cinta. Jatuh cinta berjuta rasa. Luar biasa mencintai kita. Tapi biarakan aja inya berjalanan ke sana kemari lakin bawa kada apa-apa. Biar aja situ inya mendengarnya rejakiku. Nah itu kunyul. Kada menjalankan syariat.
Syariat tetap dijalankan, kendaraan dikunci, sapi diikat, jangan belapasannya, bis makan rumput orang di sembelih orang. Nah itu telah, jadi ada syariatnya. Jadi berdoa supaya selamat dunia dan akhirat, berdoa juga supaya di dunia kita terhindar dari segala bala dan bencana. Disuruh. Karena kita tahu nang menghendaki hidup kita tuh Allah. Nang bakal terjadi lawan hidup kita adalah hasil nang dikehendaki Allah. Nang kayak itu aja telah. Anu jam 7:30 kasadana. Nah jadi mungkin sampai di sini dulu. Insya Allah kita sambung pulang karena di bulan depan. Insya Allah untuk tauhidnya karena kita membahas tentang apa? Alimun, pulanglah alimun. Terus lagi insya Allah karena kita Alminah Hasaniyah atau kita perukunan, pokoknya bawa aja ketiganya insya Allah. Nah mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita baik hajat dunia maupun akhirat, terutama hajat kita telah untuk usul ilallah, untuk marifat kepada Allah, dan kita kawa berdapat Rasulullah bila kada kawa nang yaqzatan mimpi barang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita terkumpul karena mengumpulkan kita di dalam surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hazinni wa bi kulli niyyati salafun salih wa hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam bariyah. Insyaallah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan yu'afini wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanik. Allahumma ghadina bil ilmi wa zidna bil hilmi wa karimna bit taqwa wa jamilna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur 'uyuban mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma asturna ya Allah bisatrikal jamil wa'afana ya karim wa'afana ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala khairi hadis Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Maaf kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik.